ngabantu abangaphaya kwama200 abahlala kwinkampu yamajoni neyayisetyenziswa ngumkhosi wokhuselo lephandle lasaziwa ngeTranskei. Ukuqhawulwa kombane akuchaphazelanga nje bona kuphela, kodwa kuchaphazele nesikhulu sekuhlaleni eSajonisi. Kunyanzeleke ukuba sisebenzise igenerator khona kuze sikwazi ukuphumela emoyeni. Ayina umbane for almost inyanga ezu3. Kusho ukuthi asikwazi ukuthi sisebenze kahle ngenxa yongabe na umbane. So imali okuyona sisebenzisile ilinganiselwa ku90,000 for now. Amashishini asafufusayo aqhoqeka ngamandla nanjengoko umbane uqhawulwe apha uSodolophu wase-Port St Johns kunye nombheeshi webhunga uCeeisa Mazuza sele behlale apha iminyaka ngaphezulu kwe10. Bathi bakhathazekile isigqibo sikaEskom sokuba aqhawule umbane nanjengoko besithi kudala bathethathethana noEskom kodwa kunzima ukuba afakele abantu umbane. Abantu abahlala apha enkampini ngabantu abangaphezulu kwe200 udala behlala apha ukusukela ngo1998 kuzanyiwe ukuba kuaplaywe kucele uEskom makafakele abantu iboxes. uEskom uthi kusetyenziswa kombane ngondlela mnyama eSajonisi akulawuleki yaye bafuna kubekho intsebenziswano phakathi kwaMaspala khona kuze kusombululwe le meko. Kwiveki ephelileyo sikwazile ukususa itransformer econnectwe illegally. Kwiveki ezimbini ezintathu ezidlulileyo besimane sisusa illegal connections kule ndawo. Oosomashishini bafuna le meko isonjululwe, umbane ubuyisile kubantu abakwaziyo ukubhatala iindleko zombane. Ndinkulule kunyembezi weendaba ze-SABC ePort St Johns.